שטיי מיר יעצט פאר די הייליגע טעג, עמער אביסעלע, עמער אביסעלע חזר'ן די נוסח וואס אונז זעמיר זוכה זיין זינגען אין אומאן. איך וועל ענק ווייזן מיט די פינגער ווען ווען עטס זאלטס מיטזינגען. הנני העני ממעש נרעש אוי ונפחד מפחד יושב תהילות ישראל. אוי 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 לעמוד להתחנן לפניך על עמך ישראל. אשר שלחוני. ואף על פי שאיני כדאי אוי והגון לכך. אוי לכן אבקש ממך אלוקי אברהם אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. אוי השם, אוי השם. אוי קל רחום וחנון, אלוקי ישראל. אוי שקי איום ונורא. אוי אינו מצליח דרכי. אשר אנכי הולך ועומד לבקש רחמים רחמים עלי ועל שולחי. דארף זיין מחובר. אז איך גיב דיר א ווינק, זאלסט נישט ווארטן ווען איך ענדיג זאגן. אוי ונא אל תפשיעם בחטאתי ואל תחייבם בעוונותי כי חוטא ופושע אני. אוי ואל יקלמו בפשעי ואל יבושו בי. הא? יום כיפור מיט ראש השנה איז די זעלבע נוסח, הנני עני ממעש זאגט די בעל תפילה פאר מוסף. ווי האלט איך דא ואל יקלמו בפשעי ואל יבושו בי ואל יבוש בם. אוי וקבל תפילתי כי תפילת זכאי ורגיל ופרקון עבה וזקנו. יגודל וקולו נבום ומעורב בדעת. כ'מיין ס'איז די שענסטע שטיקל פון די, ניין? די נוסח. איך וויל זיך מתבודד זיין אסאך מאל מיטן די יאר נעם איך דעם דעם טאן. ס'איז א מורא'דיגע נוסח עפעס דא, ניין? כ'האף אז די עולם איז זיך מתבודד דעמאלטס. סתם אויסהערן ווי דער בעל תפילה שרייט אז ער איז א חוטא ופושע איז נישט אינטערעסאנט. כ'מיין די עולם זאל עס נוצן כאטשיג פאר התבודדות. אוי ווי האלט איך דא? וקולו נבום ומעורב בדעת עם הבריות. אוי ותגר בשטן. אוי לבל יסתינני. אוי ויהי נא דגלנו עליך אהבה ופשעינו תכסה באהבה. אוי וכל צרותינו אוי ורעותינו הפוך נא לנו ולכל ישראל. דאס איז א האלבע טאן? נישט קיין האלבע, ניין? הפוך נא. ס'איז האלב? לנו ולכל ישראל אוי לששון ולשמחה לחיים ולשלום והאמת והשלום אהבו ואל יהי שום מכשול. אוי בתפלתי. איז דא וויל איך ענק פרעגן וואס זאגט וואס זאל איך ענדערש טון? אין ברסלב מאכט מען אזוי, בעל תפילה הייבט אן זאגן יהי רצון מלפניך אדוני ה' אלקי אברהם אלקי יצחק אלקי יעקב קל הגדול הגיבור והנורא אוי יא יא אזוי גייט עס אין ברסלב. יא? אזוי געדענקסטו? איך ווייס נישט, עפעס אזוי אינטערעסאנט פאר מיר, איך ווייס נישט, קען זיין דאס איז לעצטע צוויי דריי יאר האב איך אנגעפאנגען מאכן אזוי, ויהי רצון מלפניך ה' אלקי אברהם אלקי יצחק ואלקי יעקב הקל הגדול הגיבור והנורא קל עליון אהה אהה קע. אט בלייבן שטיל און נעם. וואס איז פשט פון דעם? דו ווייסט פון דעם? אזוי גייט עס אין קלויז. ער בלייבט שטיל און הייבט אן אקע אקע אויף א העכערע סקעיל. אוי אקע אוי אשר אקע. כ'ווייס נישט, איך וויל הערן אויב ער זאגט אז דאס איז שענער מאך איך אזוי. בלייבן שטיל און אננעמען א העכערע סקעיל. אוי ויהי רצון מלפניך ה' אלקי אברהם אלקי יצחק ואלקי יעקב הקל הגדול הגיבור והנורא קל עליון אוי אקע. וואס זאגסטו? אנהייבן די יהי רצון העכערע סקעיל, העכערע סקעיל קען, מען דארף וויסן ווי צו מאכן א העכערע סקעיל, ס'קען זייער נערווירן א חוץ מענטשן וואס גייט וואס איז נישט מיוזיקל, מען קען טוישן סקעילס אבער מען דארף עס וויסן ווי צו טוישן. כ'ווייס נישט צו האסט באמערקט ביי מלכות זכרונות שופרות. אטאמאטיש גייט דאך די קול ארויף העכער און העכער, יא? מען רייסט זיך איבער, יא? איז געב א קוק ביי מלכות זכרונות שופרות, פרוביר איך צו מאכן אזוי. ס'גייט ארויף הויעך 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 הויעך. זכר עוזר נפליותיו, חנון ורחום השם ונאמר, טרף נתן ליראיו, יזכור לעולם בריתו. עטס ווייס איך נישט אז איך גיי נאך נאך ויזכור להם בריתו ונאך גרוב חסדו ועל ידי עבדיך הנביאים וויל איך אראפגיין ס'איז שוין צו הויעך איך ווער שוין הייזעריג. דאס איז די רייכסטע שטיקל. הנני עני ממעש איז זייער א שיינע, פריער איז געווען די שענסטע שטיקל. אבער אבות, אויב וועט איר עס קענען מיטזינגען, זייער מוזיקאליש, קענסט עס? קענסט עס גוט אראפלייגן? אוי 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 יצחק, איי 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 ואלוקי יעקב, אוי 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 הקל, אהההההההההה. האסט נישט ליב די נייע קוועטשעס? אקעי, דאס האסטו דאך אויך אויסגעלערנט דא. פארגעסן עפעס, כ'וואלט צולייגן, כ'וואלט צולייגן עפעס, ניין אראפגיין. כ'דענק שוין נישט. על כל פנים, אונז פארן מיר דא צום הייליגן רעבן, אונז פארן מיר צום הייליגן רעבן, אונז פארן מיר צום הייליגן רעבן דארף מען זיך אנגרייטן מיט אביסעלע ליקוטי מוהר"ן, און מיט אביסעלע שיחות הר"ן, דער רבי האט געזאגט איך פיר אריבער מיינע לייט דעם ערשטן נאכט, נוי ברכי, אזוי זאגט מען אין ברסלב, די גאנצע וועלט זאגט אזוי? דא אז מ'איז צוגעוואוינט סאטמארע נוסח הייבט מען נישט אן אזוי ברכי, מען הייבט אן א א א א א א ברסלב א א א ברסלב זיך אריינצולייגן אזא קוועטש, יא געדענקסט? געדענק שוין נישט, נאכאמאל, וויאזוי הייבט מען אן ראש השנה ביינאכט? א א א שוין דו האסט נישט קיין קיבארד? א א א א א א אזוי זאגט מען דא, די ברסלב'ער זאגן א א א א. אזוי איז די ברסלב, מ'קען אריינלייגן אזא א שטיקל הארץ. אויך ביי די ביי די למשל. שחרית נו. אוי ווי גייט עס? מורא'דיגע שטיקל, מורא'דיגע שטיקל, בעל תפילה זאגט עס פאר שבת נו וואס טוט עטץ בשעת מעשה? זעצט אראפ קידוש מאכן? איינער זאגט מיר דער ראש ישיבה זאל נישט זיין סורפרייזד, דער ראש ישיבה קען זיך נישט אויסדרייען אינמיטן דאווענען אבער קיינער איז נישט אין בית מדרש, דער גאנצע עולם עסט, איך בין פיין ברוך השם, כ'האב מיין בחורים ארום מיך איז פיין, די גאנצע עולם איז אין בית מדרש מען מאכט קידוש, ראש ישיבה וויינט זיך אויס זייער שיין. יראתי יראתי בפצעותי שיח להשחין. אזוי גייט עס, יא? ברסלב גייט עס, יראתי בפצעותי שיח שיח להשחיל כי מי די וועלט, די גאנצע וועלט זאגט עס. יראתי בפצעותי שיח להשחיל כי מי לכלות כי מי לכלות דאס איז ברסלב, דער לייגט אריין מיט אזא, דו ווייסט פון דעם? נאכאמאל, די גאנצע נוסח לויפט מער ווייניגער די זעלבע. לאמיר גיין די צווייטע טאג איז שטערקערע ווערטער, די צווייטע טאג איז שטערקערע עשיתי לחננך בלב קרוע ומרתח בקש רחמים כי עני בפתח גלגל רחמיך ודין אל תמתח השם שפתי. יעצט אריין. קענסט די געדענקסט די גירסא דינקותא? כ'הער נישט? ס'נישט קיין בעל נוסח. ברסלב מאכט אזוי די זעלבע זאך לייגסט נאר אריין די עשיתי לחננך. בלב קרוע ומרתח בלב קרוע ומרתח. שווערסטע שטיקל פאר מיר צו זאגן ביים עמוד איז די צווייטע טאג שחרית. ס'איז עפעס שטערקערע ווערטער ווי די ערשטע טאג, ביידע איז ר' אליעזר הקליר, מ'קען עס קוים ארויסזאגן. און ס'מאכט נערוועז פאר מענטשן ווען דו וויינסט, ווייל מענטשן ווילן הערן, זינג, זאג, קען נישט, אה, זיי שטיין ביים עמוד און וויינען. דו מוזט טשאוקן, מוזט אראפ אראפפושן די די געפילן. נו וואס טוסטו? די שטיקל איז א שווערע שטיקל צו זאגן, ווייל יעדע שטיקל ווערט נאך מער דבר אין בפי ובלשוני מלה. כ'האב נישט וואס צו זאגן. הן השם, הן השם ידעת כולם וממעמקי הלב לפניך אוחילה. מורא'דיגע ווערטער. אחסה בסתר כנפיך, איך וויל קענען זיין ביי דיך, אונטער דיך אייבערשטער, אונטער דיינע פליגלען א גאנץ לעבן, נאר אייבערשטער. מורא'דיגע ווערטער. מורא'דיגע ווערטער. כי איך האב דא אזא שטיקל דא שלחתי במלאכית. איך בין געשיקט געווארן במלאכית סגל חבורה, אזא שיינע חבורה שומרי אמונתך. היכל הקודש איז זייער פאסיגע זייער פאסיגע ווערטער. איך בין געשיקט געווארן פון א חבורה פון אמונה. און פון יראת שמים זאגט זיך אנדערש, לאמיר זאגן דו דאווענסט אין א בית מדרש וואס ס'איז נישט אזוי די זאך איז, די זאך איז מער געלט לאמיר זאגן, די זאך איז מער ביזנעס, ס'איז אויך יעדער האט דאך אמונה, יא, מ'קען ביידע אינזין האבן. אונז זעמיר דא פארפארן, וואס האב איך געוואלט זאגן, וואס האב איך אנגעפאנגען צו זאגן וועגן. דער רבי זאגט ברכי יא. ברכי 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 את השם אוי ברכי הייבט מען אן אזוי הייבט מען אן ביים רעבן. דער רבי זאגט איך פיר דורך מיינע לייט ביים ערשטן ברכי. שטעלט זיך א פראגע וויאזוי ווער איך פונעם רבינ'ס לייט? איך פיר דורך מיינע מענטשן זאגט דער רבי דעם ערשטן דעם ערשטן נאכט. דער הייליגער רבי פלעגט דאווענען שמונה עשרה די ערשטע נאכט, קומסט אויף אומאן שמואל דוד? ווי גייסטו זיצן? ווי? יא, נישט אינדרויסן ביי די ביי דעם ביי דעם סעקיוריטי גארד. האסט דאך שוין בר מצוה געהאט. כ'וויל נישט מ'זאל זיך דרייען אינדרויסן. ווער איז ווער דרייט זיך אינדרויסן ביים דאווענען? ווער קען? איך זוך איינער וואס דרייט זיך סיי ווי סיי אינדרויסן ביים דאווענען, ווער ס'וויל ארבעטן פאר מיר דארט. ווער איז אינדרויסן ביים דאווענען? שיק ארויס א מעסעדזש ווער ס'דרייט זיך אינדרויסן ביים דאווענען צו ער קען מיר, אז ס'דא קינדער און בחורים זאלן זיי אריינשיקן די גאנצע צייט. דארף עס האבן. וויאזוי ווערט מען פון רבינ'ס לייט שמואל דוד? דער רבי פלעגט דאווענען שמונה עשרה מערבית די ערשטע טאג ראש השנה, ווייסט ווי לאנג? זעליג. דו ווייסט נישט? הער אויס. הא? הער, דו וועסט מיר זאגן. איך ווייס נישט די שעות, אבער דו וועסט מיר זאגן. מ'האט געווארט און געווארט און געווארט און געווארט, מ'האט געזען אז ס'נעמט נישט קיין סוף, האט מען צוגעענדיגט דאווענען און מ'איז אהיימגעגאנגען זיך ווינטשן לשנה טובה און מ'האט געמאכט א געהעריגע סעודה, און מ'איז צוריקגעקומען האט נאך דער רבי געהאלטן אינמיטן שמונה עשרה, נו ווי לאנג? ווי לאנג נעמט א סעודה אין א משפחה? ווי לאנג נעמט היינט א סעודה? היינט איז א אנדערע וועלט ווי אמאל, מען איז אזוי צוגעוואוינט מיט די טעלעפאנס און ארויסלויפן, דעמאלטס דעמאלטס איז געווען א געזונטע וועלט, מען האט געמאכט לענגערע סעודות דעמאלטס לכאורה, נישט געווען קיין טעלעפאנס נישט געווען קיין מענטש, מענטשן זיצן אינדערהיים מיט זיין ווייב און קינדער, איז געווען א געהעריגע סעודה, ווי לאנג? אהיים גיין? אין ברסלב טאקע איז א קליינע שטאט אבער אין אומאן, די לעצטע ראש השנה אין אומאן. דו ווייסט ווי ווייט מען וואוינט אין אומאן? דו ווייסט ווי ווייט מען וואוינט אין אומאן? א גאסט האט איינער געווען אין בית מדרש האט געזוכט ווי צו עסן, גייט צו גייט צו צו איינעם פרעגן צו איך קען עסן ביי אייך שבת צופרי, זאגט ער אים אדרבה, פארציילט ער שפעטער ער איז שיער גע'חלש'ט אויפן וועג, יענער האט אים ערשט ער וואקט אהיים א שעה א האלב פון בית מדרש. אומאן איז נישט אזוי ווי ברסלב, מעזשביזש, קליינע שטעטעלעך, דו קענסט, איך מיין, ס'איז א שטאט, אונז פאר מיר ארויס פון אומאן, מ'פארט אריין אין אומאן, מ'קען פארן צען פופצן מינוט מיטן קאר און נאר דורכפארן אומאן. סאו מ'איז אהיים געגאנגען מאכן די סעודה מ'איז צוריק געקומען צום רעבן, און דער רבי האט נאך געדאווענט שמונה עשרה. דער רבי זאגט איך פיר דורך מיינע לייט, דוד, איך פיר דורך מיינע לייט, ווייסט וואס מיינט לייט? ווי זאגט מען לייט? מענטשן, לייטיש, מענטשליך, איך פיר דורך מיינע לייט די ערשטע נאכט, וויאזוי ווערט מען פאר, יומי, וויאזוי ווערט מען פון רבינ'ס לייט? יומי קומסט צום רעבן? ביסט מסכים צו קומען צום רעבן אפילו אזוי מיט א באנק בעט? וויאזוי ווערט מען פון רעבנ'ס לייט ווער ווייסט? דוד. באמת, וויאזוי ווערט מען פון רבינ'ס מענטשן? דו מוזט האבן שייכות מיטן רבינ'ס ספרים עפעס. האסט עפעס א שיעור אין רבינ'ס ספרים אדער נאר משניות און. אביסל איז אויך גוט האט דער רבי געזאגט. דו האסט עפעס א שייכות מיטן רבינ'ס ספרים? וואס? ספר המידות, די איינציגסטע ספר וואס דו לערנסט פון רבי'ן? לערנסט נישט קיין עצתו אמונה? דו לערנסט עס? אבער נישט אין בית הכסא. נישט אין בית הכסא. איינער האט מיר געליינט עס אין בית הכסא. איך נישט איינער זאל חוזק מאכן. אויב איינער וויל נעמען פון דעם יראת שמים, קוקסט אן ווי א צייטונג צו וויסן די נייעס ווען דער ראש ישיבה האט די וואך געגעבן א פסק. קודם כל ס'איז נישט ממש פון די וואך, ס'איז שוין דריי וואכן אלט. און און און. געהעריג לערנסט עס? אקעי דאס איז עס. ביסטו פון רבינ'ס מענטשן. ס'קומט די ערשטע נאכט ראש השנה, זאגט דער רבי, פיר איך אריבער מיינע, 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 מיינע מענטשן את אנשי פיר איך אריבער דאס ערשטע. די שאלה איז נאר, וויאזוי ווערט מען פון רבינ'ס מענטשן, וויאזוי ווערט מען פון רבינ'ס לייט? סתם. ער סתם זיך דרייען אין ברסלב און זאגן פאר יעדן איינעם איך בין ברסלב, איך בין ברסלב, וואס איז ברסלב? מענטשן זאגן, מענטשן מיינען ברסלב איז א גרינגע חסידות. אה, איך בין א ברסלב'ער, טוסט דאך וואס דו ווילסט, און דו פארסט דאך אויף אומאן. איז קודם כל, ווייסט דו ווייסט עפעס וועגן ברסלב? לכאורה איז עס פון די שווערסטע חסידות'ן. זאג מיר נאך א רבי וואס פארלאנגט אויפצושטיין חצות, יעדע נאכט זאגן תיקון חצות. זאג מיר נאך א רבי וואס פארלאנגט, זאג מיר נאך א חסידות. נאך א פלאץ וואס פארלאנגט יעדן טאג נעמען א שעה און גיין אין א זייט און זיך מתבודד זיין. זאג מיר נאך א פלאץ וואס מען פארלאנגט צו ענדיגן יעדע יאר, דער רבי זאגט א מענטש דארף ענדיגן יעדע יאר שס, נישט איינמאל אין זיבעציג יאר. קוק אריין אין שיחות הר"ן סימן ע"ו וואס דער רבי זאגט וואס מען דארף אלץ טון אין איין יאר. דארף יעדע יאר ענדיגן די גאנצע תורה, וואס מאכסטו אזוי אויף? ביסט געווען א ברסלב'ער, האסט אראפגעווארפן דיין עול, האסט אראפגעווארפן דיין מסורה פון דיינע עלטערן, איז כ'האב פאר דיר גרויסע נייעס, אפגעווארפן מיין עול פון מיינע עלטערן האב איך סיי ווי געטון אזוי ווי דו טוסט, און אזוי ווי דו טוסט, גרויסע צולייגער. די איינציגסטע חילוק איז נאר איך בין געקומען געטראפן א רבי וואס די רבי גייט מיך ארויסנעמען מיין העיט. און מיין בעקפייער, און מיין ריבעלעס וואס איך האב אין מיר, און דער רבי וועט מיר מאכן פאר א איד, איך זאל ליב האבן מיין טאטע, און איך זאל ליב האבן מיין תפילין, און איך זאל ליב האבן מיין בארד און פאות. איך זאל ליב האבן די בארד און פאות, דער רבי האט געזאגט א שיחה דוד, וואס דארף א מענטש מער ער וועט אוועקגיין פון די וועלט מיט די בארד און פאות. דא ביי אונז חסידים, כ'גיי נישט אויסרעכענען דא קיין קהילות, איז דאס שוין א דיסקאנטיניוד אייטעם צו טרעפן איינעם מיט א שווארצע שירט, קאלערד שירט, בארד און פאות. דיסקאנטיניוד אייטעם, נישט דא דאס. אויב האסטו די גאטס זיך אנצוטון א קאלערד העמד, גייט שוין אראפ די בארד און פאות. אזוי איז עס היינט. אונז זעמיר אויפגעוואקסן נאך געווען די, געדענקסט די סאטמארע חסידים די ארבעטארערס? די געדענקסט אמאל די לאקסמיטס מיט די עלעקטערישענס מיט די גרויסע בארד און פאות מיט א בלויע העמד? היינט איז שוין א זעלטנהייט צו טרעפן. אויב ביסטו שוין פון די בעסערע שמעקערס, דו ווייסט שוין ווי מען קויפט טייטע הויזן מיט א טייטע העמד, טשעפעסטו שוין דיין בארד און פאות. איך האף צוריקצוברענגען דא אין ישיבה די מסורת אבות. ביסט אן ארבעטער, זאלסט דיך אנטון שווארץ, ווי דו דארפסט ארבעטן פיין. די בארד און פאות? טשעפע דיך נישט. טו נישט, איך טרעיר נישט אויף די בארד און פאות. איך טשעפע נישט די בארד און פאות, חס וחלילה טשעפען די בארד און פאות. אה, ביסט דאך געגאנגען קיין ברסלב אפצולאזן אלעס? אפצולאזן אלעס האב איך שוין געטראכט אפאר יאר צוריק. אפאר יאר צוריק ווען איך האב מיך געשאקלט דא אויף די פארענטשעס האב איך שוין געטראכט אפצולאזן אלעס, איך האב קיינעם נישט פארציילט. געטראפן ברוך השם א רחמנות'דיגע רבי וואס ער לייגט אין מיר אריין אזא מין ליבשאפט און ער שיינט אריין אין מיר אז דער אייבערשטער. איך הייב אן טראכטן אז דער אייבערשטער דארף מיך יא, איך הייב אן פילן אז דער אייבערשטער הערט מיך אויס, איך הייב אן שפירן דעם אייבערשטן אינמיטן טאג, איך הייב אן א שייכות מיט, על כל פנים, האסט א שייכות מיטן רעבן? ביסט אין רעבנ'ס לייט? וואס לערנסטו פון רעבנ'ס ספרים? ספר המידות שיחות הר"ן, עצתו אמונה אויכעט, יש אומרים אז ס'הייסט אויכעט פון, אז ס'הייסט אויכעט רעבנ'ס ספרים, ווייל וואס שטייט אין די עצתו אמונה? וואס שטייט אין עצתו אמונה? כ'האב געהאט דא איינער וואס איז געווען מקורב, כ'מיין ער קומט די יאר צוריק נאכאמאל, שוין. איז ער געווען דא האט זיך געדרייט דא, געווען א גרויסע מפיץ. פלעגט מפיץ זיין נאר עצתו אמונה. האט ער זיך אנגעטראפן, האט ער זיך אנגעשדכנט מיט א מיט א מיט א חבר, גראדע א ערליכער, ערליכע איד, כ'מיין כ'האב זייער הנאה, געווען א רב. א דיין. נו האט ער אים אלץ געזאגט אזוי אויפן טעלעפאן, שיחת חברים אז הפצה דארף מען גיין בעיקר מיט אה. ס'איז זייער גוט עצתו אמונה אבער פארשטייסט? נאכאמאל, הפצה וואס מען רעדט רעדט מען פון מוהרא"ש'ס קונטרסים. קומט ער מיך פרעגן זאג איך אים קודם כל איך קען דיך נישט פסק'ענען איך בין דאך די איך האב דאך דא א נגיעה בדבר יא איך מיין איך בין עפעס א קרוב צו די עצתו אמונה אבער. כ'פארשטיי נישט וואס דו רעדסט. לשיטתו וואס עפעס די קונטרסים יא? כ'פארשטיי נישט וואס דו רעדסט. וואס עפעס די קונטרסים יא? פארוואס? יא, ליקוטי מוהר"ן. וואס וואס גייסטו אוועק פון רעבנ'ס זאך? בקיצור ויהי היום ער איז אליינס אנטלאפן שוין פון יבניאל האט אפגעלאזט ער קומט שוין נישט ער קומט שוין נישט אויף ראש השנה צום רעבן. הערסט? דאס איז א יש אומרים אז מ'קען נישט יוצא זיין הפצה מיט עצתו אמונה. אלע יארן האט דאס געשריגן, איך בין געקומען דא אין היכל הקודש, איך בין געקומען צום ראש, האט מען געזאגט יא אלעס פיין און וואויל, זייער שיינע תורות, למעשה דעם רבינ'ס זאך, דער רבי'ס ספרים. זאג איך אים איך פארשטיי נישט דעם רבינ'ס זאך, איך פארשטיי נישט, נעכטן ברענגט ער מיר א ספר, מנחם זאב, שוין, ברענגט ער מיר א ספר, שיינע שיחות און התחזקות פון זקנים. שוין, ווייזט ער מיר, צייכנט ער מיר צו אז ס'שטייט דא בפירוש אז די שיחות, שיחות ע"ו, דאס איז נישט אזוי, ס'איז נישט, דאס איז אויפגעמאכטע מעשות. זאג איך אים, ס'איז אזא זיסע ספר די טעם זקנים, ס'איז אזא זיסע שיחות, כ'האב עס אזוי ליב צו ליינען. אבער וואס זאל איך דיר זאגען אז די שיחות הר"ן סימן ע"ו ווי מוהרא"ש האט מיר עס געגעבן, היינט אז דו זעסט איינער דא געבט שיעורים און לערנט פאר ש"ס בבלי ירושלמי, דאס קומט נאר פון זאגן. דאס אז דו קענסט זען היינט א פירוש אויף ליקוטי מוהר"ן שפתי תפתח דאס קומט נאר נאר ווייל כ'האב נישט געזען די שיחה פאר צוואנציג יאר צוריק פון דיר. נאר וועגן דעם. וואלט מיר איינער געוויזן די שיחה די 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 טעם זקנים, ס'איז אזוי זיס, אזוי זיס, אז אה, ס'קען נישט זיין בפשטות, הער סרול. ס'קען, הערסט? דו קענסט דאך, דו קומסט דאך פון ברסלב, סרול, יא? נעכטן ברענגט ער מיר א ספר, איך האב זייער ליב די די ספר, א שכוח פאר די מתנה. אבער אינמיטן שטייט ממש אזא, אזוי וויסן אז דאס איז, דאס איז א אויסגעטראכטע זאך. ניין, ס'קען נישט מיינען אין צריכים ללמוד רק האמירה. מ'מוז, מ'מוז זען, בקיצור, ס'קען נישט מיינען, נישט, נישט פארשטיין הייסט נישט געלערנט. זאג איך א נס דו האסט מיר דאס נישט געזאגט פון פאראויס. ווייסט פארוואס? ווייל היינט האסטו א ביאור אויף ליקוטי מוהר"ן, פארשטיין דעם ליקוטי מוהר"ן נאר דורך זאגן די ליקוטי מוהר"ן. נישט איינמאל זאגן, צענדליגע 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 מאל זאגן און נישט פארשטיין קיין איין ווארט. און שפירן בשעת מעשה ווי די גרעסטע נאר פארן טון. נאר אזוי ווי ביטול, געענדיגט, מוהרא"ש האט מיר געזאגט דאס טו איך, טו איך עס, אבער ס'שטימט דערפון נישט ווייל לויטן רבי'ן דארף מען שוין ביי די צווייטע מאל פארשטיין, און ביי די דריטע מאל זיכער, איך האלט דאך שוין ביי דרייסיג מאל, איך ווייס נישט וואס שטייט אין דעם ספר, איך האב נישט קיין אהנונג וואס שטייט דא. כ'האב שוין קוים געקענט ווארטן אנצוקומען צו די קליינע תורות צום סוף, אה, טרעף עפעס א ווארט וואס איך פארשטיי. א נס אז כ'האב דיך נישט געטראפן, א נס כ'האב נישט געטראפן דעם ספר. ר' ישראל פוקס. ר' ישראל. ווי האסטו געהאט יא די כוחות צו נעמען דעם דעם די תמימות פון מוהרא"ש נאכן הערן שוין. דאס איז שוין א גרויסער חידוש. ר' ישראל. ר' ישראל פון אומאן. נאכן אויפוואקסן און הערן א טאג און נאכט פעך און שוועבל. מפורסם של שקר, מפורסם של שקר. נאר דער וואס זאגט די דרשה קעגן מפורסם של שקר, ער איז נישט קיין מפורסם של שקר. הערסט? דו ביסט דאך אויך א מפורסם של שקר, דו געבסט דאך א דרשה. ניין, מען דארף געבן מפורסם, ווער איז די מפורסם של שקר? איני מיני, ווער מאכט אפ? א בא בא, וויאזוי גייט עס? וויאזוי גייט ניינטין פארטי טו ביז ווי ביז ווי קומט מען אן? ווער ווערט די מפורסם של שקר? מען לייגט אויס מענטשן איני מיני באקסעביני איך ווייס נישט ווי ס'גייט נו. ווער זאגט ניין איך בין נישט מפורסם של שקר דו ביסט מפורסם של שקר. מפורסם של שקר מפורסם של שקר מפורסם של שקר מ'איז געקומען צום רבינ'ס לייט מען האט גארנישט געמאכט פאר זיך און קיינער נישט געווען פאר זיך וואס הייסט געמאכט פאר זיך וואס איינער שטעלט זיך אויף און ער וויל מקרב זיין מענטשן צום אייבערשטן מיינט אז ער מאכט פאר זיך עפעס וואס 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 האסטו דא געזאגט? וואס האסטו דא געזאגט? דו מיינסט אז מען קען נישט זיצן פון אונטן און זיין א א פאר'סרח'טע איך ווייס וואס? א פאר'סרח'טע עגאאיסט? דו מיינסט מען מוז זיצן און ניין מוהרא"ש האט געהאט א שטענדער ס'קען דאך נישט זיין ס'קען דאך נישט זיין שומו שמים ס'מוז זיין אז מוהרא"ש אז א מפורסם האט געהאט א שטענדער דו מיינסט מ'דארף האבן א שטענדער צו זיין א פאר'סרח'טע בעל גאווה? ווייסט מ'קען זיצן און די קאמארנע ברענגט פון בעל שם הקדוש מ'קען זיצן צווישן די האומלעסעס אויף די גאס א האומלעס מענטש א איש מסרח א שטינק פארשטינקטער מענטש. איז נישט דא אין די גרעסטע אין די גאנצע שטאט איז נישט דא א גרעסערע בעל גאווה פון אים, דו קענסט גלייבן אזא זאך? א האומלעס מענטש זיצט אינדרויסן מיט צוריסענע פארשטינקענע קליידער און ער ביי זיך אין מח בלאזט ער פון זיך אז ער ער ווייסט די אמת, איך ווייס נישט וואס, אז ער איז די קלוגסטער און ער טראכט נישט פונעם אייבערשטן, וואס וואס ווייסטו פון דעם? א נס! א נס! א נס אז איך קום פון א ערליכע שטוב, איך קום נישט פון, איך האב מיך נישט געדרייט נעבן לצים, דאס איז א נס, אז מיין זיידע קארלסבורגער רב האט מיר עס געזאגט נאך פאר איך בין אנגעקומען צו מוהרא"ש, איך זאל דורך זאגן משניות, הערסט? זאג, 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 אה, זאגן, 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 יא האט מיר עס געזאגט. מיין טאטע איז נישט געווען צופרידן פון דעם, מיין טאטע האט מיר געזאגט, יואליש, זעץ זיך לערנען, נישט אזוי ווי אוועקצומאכן וואס מיין זיידע זאגט, אזוי ווי, שוין, זעץ זיך לערנען, זעץ זיך לערנען. אזוי ווי איך וויל זיך דאך פארהערן יעצט און מיין זיידע זאגט מיר זאג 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 נעם יעדן טאג חי פרקים זאג, כ'בין געקומען צו מוהרא"ש געקומען היכל הקודש דא אין וויליאמסבורג, דעמאלטס האט פארגעלערנט דעמאלטס האט פארגעלערנט אברהמעלע זיידע, כ'ווייס נישט ער האלט מיט אין שטעטל, און און וואס אזוי מורא געהאט א פרעמדע מענטש איז אריינגעקומען, דעמאלטס איז נישט געווען די דרך הלימוד אזא אפענע אפענע קארטלעך אזוי ווי מ'רעדט היינט דא אין ישיבה, דו ווייסט פון דעם? דו געדענקסט עס יואל? אפשר ווילסט דיך אויפשטעלן זאגן פאר די עולם? שטעל דיך אויף און זאג, נו. שטעל דיך אויף און זאג זיי. זאג זיי וויאזוי ס'האט, פאר מ'האט דא גערעדט פון דרך הלימוד, וויאזוי די דרך הלימוד האט פארנומען א פלאץ ביי דיר. ווייל באלד גייען זיי זאגן אז זיי זענען נאך מקורב געווארן פאר די ישיבה אויך, און זיי געדענקען נאך אלעס פאר דעם. זאג, זאג הויך, נו, דריי דיך אויס און זאג זיי. וואס האסטו מורא? וויאזוי האסטו גענומען דעם דרך הלימוד פאר דו האסט געזען די שטורעם וואס די ישיבה האט געמאכט? דו ביסט פלעגסט דאך קומען יעדע וואך צו מוהרא"ש'ס שיעור, דאס איז נישט צו גלייבן. פרעג זיי, זאג זיי. געקומען א גאנצע חבורה יעדע וואך צום שיעור, ס'איז נישט געווען א זאך וואס איז אזוי ווי אונז ווייסט מיר עס היינט. איך בין אריינגעקומען אין בית מדרש, אברהמ'ל זיידע גערעדט, האט מען אנגעפאנגען רעדן אזוי ווי, אזוי ווי מען טוישט אביסל, ווייסט אז א מענטש קומט אריין אין בית מדרש אינמיטן א שיעור און ער קען עס נאכנישט נעמען די דיבורים, דארף מען אזוי ווי, אזוי ווי לייכטערהייט עס זאגן, האט מען עס אנגעפאנגען צו זאגן לייכטער, אז אז מען קען אויך נעמען, מען קען אויך זאגן, מען פארשטייט נישט, מען פרובירט. און נאכן נאך שלש סעודות קומט ער צו צו מיר, דעמאלטס איז ער געווען די גבאי, אברהמ'לע זיידע, אברהמ'לע דיין זיידע. קומט ער מיר זאגן אז אז ער האפט אז איך האב נישט קיין חלישת הדעת פון די חלק הזאגן, זאג איך דאס? דאס נעם איך זייער גערן. ס'דא אנדערע זאכן וואס איך דארף, די דרך הלימוד איז די שענסטע זאך, פארוואס? איך בין אויפגעוואקסן, ס'איז געווען א דבר פלא פאר מיר, טאקע? איך האב גלייך אנגעפאנגען מיט א משניות, אנגעפאנגען זאגן משניות, נאך א פרק משניות, נאך א פרק, מחיה, מחיה, ברוך השם, ס'גראדט אויס די מענטש'ס מח. מענטשן מוטשענען זיך היינט, מען גייט מיט מענטשן צו דאקטוירים, און מען גייט צו מענטשן צו מענטשן, ער גייט דיך העלפן, ער גייט מאכן ס'זאל ווערן פראבלעמען. אין ענגליש זאגט מען, איף איטס נאט קאמפליקעיטעד לעטס מעיק איט קאמפליקעיטעד, אויב ס'איז נישט קיין פראבלעם לאמיר מאכן דא פראבלעמען. סאו דו האסט אזוי, דו האסט. למשל א געזונטער בחור וואס האלט נישט, נישט קיין פארשלאפענער א לעבעדיגער, דו האסט א פראבלעם, דאס איז נישט קיין פראבלעם, דאס איז א מעלה, דאס אז איך זיץ נישט אויף איין פלאץ דאס איז נישט קיין פראבלעם, איך האב פאר דיר גרויס נייעס, דו האסט נישט קיין פראבלעמען, אויב דו זוכסט סיפוק דארפסטו טרעפן א צווייטע סארט סיפוק, דו קענסט נישט שעפן סיפוק אז דו האסט א' ד' א ד ד ד, ס'האסט עס נישט, ברוך השם לעבעדיג געזונט. דער וואס זיצט איין דארף זיך גיין דארף זיך אויך נישט גיין אויסטשעקן איז אויך פיין. ס'איז דא א סארט סאך סארט נאטורן, איינער זיצט איין, איינער שפרינגט, איינער געדענקט, איינער פארגעסט, איינעמס מח לויפט און מ'קען עס נישט אפשטעלן, געווענליך די זענען מורא'דיג קומען אויף מיט מורא'דיגע המצאות פאר די וועלט, און איינעמס מח. לויפט נישט. דו ווייסט וויאזוי אונז האמיר היינט לעקטער? דו ווייסט וויאזוי אונז האמיר היינט, דו ווייסט די ערפינדער פון לעקטער וואס דאס איז געווען? דאס איז געווען א קינד וואס האט געהאט א' ב' ג' ד' ה', עי די די די, און מ'האט אים אהיים געשיקט פון סקול, א גוי'איש קינד, די קאפ איז אים געלאפן, מ'האט אים אהיים געשיקט, האט נאר געהאט אזא א קלוגע מאמע. עס קומט א פארמאכטע ענוועלאופ און געשטאנען דארט אז דער קינד קען נישט צוריק קומען, איז א משוגענער, מ'דארף אים טראגן צו א דאקטער. און די מאמע ליינט דעם צעטל און די קינד פרעגט מאמע וואס שטייט דא? זאגן זיי אז די שולע זאגט אז דו ביסט מער קלוגער פון די גאנצע כיתה און ס'איז א שאד סתם דו זאלסט זיצן דא א יאר און וועיסטן צייט, זיי ווילן איך זאל דיר נעמען א פריוואטע מלמד. אסאך מער קענען אנקומען און צוגעבן פאר די וועלט, דו הערסט? קיינמאל נישט געוואוסט די היסטאריע פון לעקטער? עדיסאן, קאן עדיסאן, עדיסאן. דו הייבסט א, דו ווייסט פון דעם? דוד האט שוין געהערט דעם סיפור? קיינמאל נישט געהערט? דו ביסט דיך מחיה היינט דו האסט לעקטער? יא, דאס קומט פון א' ב' ג' ד' ה' ו' ע ד ב ב ד ד ד. דעמאלטס האט מען נאכנישט געמאכט קיין געלט פון די שטאט, ווער ס'קען זיך ארויפזעצן אויף איינעם און און יעדע שעה באקומען נאך אפאר הונדערט דאלער, ממילא האט מען זיך געדארפט האט מען זיך געדארפט אויס האט מען זיך געדארפט אויסקומען מיט דעם. ווייס נישט איך בין פארפארן דא אין א אין א אין א כ'בין אריינגעפארן דא. דרך הלימוד נו ווי בין אריינגעפארן? דרך הלימוד ס'גראדט אויס א מענטש'ס מח, גראדט אויס א מענטש'ס מח. נעמסט א משניות, הייבסט אן זאגן משניות, אלע פראבלעמען, אלע ספיקות און אלע זאכן, אה, מענטש זאגט משניות, א מחיה. מיר קומען צו מוהרא"ש, האבן אנגעפאנגען דעמאלטס די דרך הלימוד, און עד היום, אפילו יעצט, ווי דו גייסט נעמסטו מיט א משניות און זאגסט נאך א פרק און נאך א פרק און נאך א פרק. על כל פנים אז אונז פארן מיר צום הייליגן רעבן, שלמה דו קומסט צום רעבן, דער רבי זאגט אז ראש השנה מיינע מענטשן פיר איך דורך, די ערשטע נאכט, וויאזוי ווערט מען פון רבינ'ס מענטשן? וויאזוי ווערט מען פון רבינ'ס מענטשן? שלמה, ווילסטו זיין פון רבינ'ס מענטשן? ניין? ראש השנה, מען גייט דן זיין די מענטש די קומענדיגע יאר. מי יחיה איי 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 אוי מי יחיה אוי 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 מי ימות וויאזוי וויאזוי גייט מען צום רעבן שלמה? מ'וועט נעמען דעם הייליגן רבינ'ס ספרים און זיך מאכן א שיעור אין רבינ'ס ספרים, האסט א שיעור אין רבינ'ס ספרים? קומסט צום רעבן אין ישיבה לערנען, נעם מאך א שיעור אין ספר המידות. מאך א שיעור אין שיחות הר"ן, מאך א שיעור אין סיפורי המעשיות, האב נישט מורא, האב נישט מורא, ליקוטי מוהר"ן האסט א שיעור? פארוואס נישט? קיינמאל נאכנישט געעפענט ליקוטי מוהר"ן? ר' נתן זאגט אז א מענטש וואס לערנט ליקוטי מוהר"ן, א גוף וואס לערנט ליקוטי מוהר"ן, קומען נישט קיין ווערים אין קבר. ווערט אפגעהיטן, דער הייליגער רבי האט אמאל געלערנט ליקוטי מוהר"ן, ס'עפנט אויף אלע פארשטאפטע אדערן, אפילו א פארשטאפטער מענטש, א מגושם'דיגער מענטש, מ'האט אמאל געשריגן אין חדר אויף דיר, א מלמד האט אמאל געשריגן אויף דיר דו קלאץ, דו באם, פון דיר וועט שוין גארנישט אויסוואקסן, מ'האט אמאל אויף דיר געשריגן דו מגושם'דיגער. האט אמאל געשריגן אויף דיר יאסי דו מגושם'דיגער? הא? יא? וואס זענען נאך ווערטער? נאר כ'וויל וויסן צו ס'איז מ'קען עס אריינלייגן אין די שיחה פון רבי'ן. דו מגושם'דיגער. וואס איז די ווערטער וואס מ'שרייט די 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 ביסט א גשמיות ליגט אין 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 וואס זענען די ווערטער נו? וואס האט מען געשריגן אויף דיר יאסעלע? מגושם'דיגער? פארגרעבטער? וואס שרייט מען אין לונדון? פארגרעבטער? ביסט א פארגרעבטער! דער רבי זאגט אין ליקוטי אין שיחה אין חיי מוהר"ן אז מען מאכט א שיעור אין ליקוטי מוהר"ן מען ווערט א איידעלער, מען ווערט א איידעלער מענטש. דער רבי זאגט אין חיי מוהר"ן. וויפיל צלם אלקים האב איך ביי מיר? יעצט פלעג איך מיך אזוי מחיה זיין מיט דעם, איך האב געטראכט שוין, אפשר דאך וועט נאך עפעס זיין פון מיר. מעלת המתקרבים אליו. כמה צלם אלקים היו מניחים ברפש. וויפיל צלם אלקים זענען געלעגן אין בלאטע שאני הוצאתם מהרפש, איך האב זיי ארויסגעצויגן פון בלאטע. קענסט די שיחה? וואס איז וכו' וכו'? כ'הער נישט. וכו' וכו'. קענסט די שיחה? וואס איז וכו' וכו'? קענסט עס? וואס שטייט ווייטער? איך האב עס צוגעשריבן אין מיין חיי מוהר"ן. זענען געלעגן אין רפש וטיט. ועל ידי דורך מיר נתקרבו אליו יתברך זענען זיי מקורב געווארן צום אייבערשטן בהתקרבות כזה שאין להם להתבייש מצדיקים גדולים. ס'דא זאכן וואס מ'האט מורא געהאט מ'האט ארויסגענומען פון חיי מוהר"ן, דו ווייסט פון דעם? איך האב צוגעשריבן אלע וכו'ס האב איך צוגעשריבן וואס ס'מיינט מיין חיי מוהר"ן. גאנץ חיי מוהר"ן ווי דו זעסט א וכו' איז דא עפעס א סוד דארט. האסט קיינמאל נישט געוואוסט פון דעם? ס'איז דא א טייל וואס איז געדרוקט דא, איז דא אויך, האסטו די אנדערע דרוקן? נישט אלעס איז געדרוקט אין די השמטות. יא, ס'איז דא קרן, קרן רב ישראל בער, זיי געבן עס ארויס. שוין. מ'דארף עס אויך האבן, יא? זיי געבן עס ארויס. מ'האט מורא געהאט וועגן מחלוקת, אזא זאך שרייבט ער, אז דער רבי האט גענומען אזעלכע געמיינע מענטשן, שוואכע מענטשן, זענען געלעגן אין בלאטע, ווייסט וואס מיינט בלאטע? אמאליגע צייטן בלאטע, נישט ווי היינטיגע בלאטעס, ריעל בלאטע. כאפסט פארוואס? ווייל היינט קען מען נאך זאגן מ'קען ליגן אין בלאטע במחשבה. ס'טייטש, ער גייט נישט ארויס אקטועל צו בלאטעס, ער זיצט אינדערהיים מיט א בלאטע, ער זיצט אינדערהיים מיט א מיט א מיט א סקרין, און מח מחשבה דמיון, נאכדעם איז דא רחמנא לצלן, אמאליגע צייטן איז נישט געווען קיין סקרין, אמאליגע צייטן איז געווען בלאטע, א מענטש איז געגאנגען, רבונו של עולם, און דער רבי זאגט אז דורך מיר זענען זיי געווארן שאין להם להתבייש מצדיקים גדולים. דו הערסט? לערנט ליקוטי מוהר"ן, שמעי האסט א שיעור ליקוטי מוהר"ן? תשפ"ה תהא שנת לימוד ליקוטי מוהר"ן. יא שלמה? וואס באטרעפט תשפ"ה תהא שנת נו לימוד ליקוטי מוהר"ן. און אזוי מיר גייען צום הייליגן רעבן, די אייבערשטער העלפן זאל מען זוכה זיין צו פועל'ן אלעס גוטס.